Sige, liga. Gusto nyo kumain? Tayo, magkano sa ganito? 79 with rice po. 79 with rice. Asa kasama mo? Sige, bigyan mo sila, te. Tig-isa. Oh, doon muna pa kainin. Dalawa yan. Malaki. Yan, para malaman. Yan. 79 with rice na yun eh. Asa na kasama mo? Isabaw kayo, te. Bigyan mo lang, te, sabaw. Te, thank you, te, ha. Te, bayad. Magkano, te? Ayan. Thank you, Sasa Happy Eater. Okay, sige. Kain na kain, ha. Sige.